بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عن أبي هريرة رضي الله عنه, тахана 194-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай. Ӏумдатул Ахькам чуьра мархи дозалла дуьйцуш дара-кх вай. Мархи дозалла дуьйцуш дацара, суннат марханаш дуьйцуш дара-кх вай, гӀолехь долуш суннат марханаш. ТӀаккха Аби ХӀурайрагара хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, весет динера шена аьлла кхаа хӀуманца. Кхаа хӀуманца весет динера шена бах Абу ХӀурайрас, радияллаху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Хьалхара долу весет: صيام ثلاثة أيام من كل شهر. Баттахь кхо марха кхаба аьлла весет динера шена бах. Баттахь ма балийта кхо марха ца кхобуш аьлла. Аша тидам бахьа, окху хьадискахь билгалдаьккхина дац, муьлха денош ду. Вай элира-кх иза, кхечу хьадискахь деана, бух болчу хьадискахь деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и хилийталахь иза 13-гӀий, 14-гӀий, 15-гӀий де аьлла-кх цо. Иза билгалдаьккхина цо, муьлха кхо де хилча гӀолехь ду. Амма Бухари, Муслим чохь деана дац и 13-гӀий, 14-гӀий, 15-гӀий аьлла долу денош. Бухари, Муслим чохь деана дац, Бухари, Муслим чохь деанарг кхо де ду аьлла. Кхо де марха кхаба баттахь аьлла. И дан муха хилча цо и муьлха кхо де кхобахь а, и Делан Элчано кхузахь дуьйцуш долу хьадис юкъе вода иза. Шарахь марха кхаьбча санна ял хир ю хьуна бохуш долу хьадис дуй. Цу юкъе вода иза, муха дийцича, и тӀаккха иза а, и суннат лардан хьажа веза бусалба саг. Делан Элчано дина долу весет ду иза. Абу ХӀурайрага цо дина долу весет ду иза. Абу ХӀурайра цу нисдехь лелачараха, цунна мутаӀелимашаха саг хилла. И тӀаккха оцу Абу ХӀурайраса вай тидам бахьа, цуьнца ши шо бен декхна дац Делан Элчанца, алейхиссалату. И шо, Делан Элча дӀакхалха цхьа шо хьалха веана ву иза. Иман диллина цхьа шо хьалха веана ву иза. И тӀаккха и Абу ХӀурайра санна, Делан Элчанера, алейхиссалату, хьадис передать цхьа а вац. Цхьа а вац Абу ХӀурайраса, 5000 сов хьадис передать Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам. И тӀаккха вайна цо го цо шен мел долу дахар цунна дог цӀена хилар, цо шен мел долу дахар а Делан Элчанна дӀаделла хилла цо. И Делан Элчанна а ӀиндагӀ хилла лелаш хилла Абу ХӀурайра. Цуьнан вахача воьдуш, жихӀаде вахча цуьнца дӀавоьдуш, и цхьанна вехча а Делан Элчанца цуьнан тӀаьхьа гӀуьттина воьдуш хилла-кх иза. Цо ша дуьйцу иза. И тӀаккха Делан Элчанна доӀа дина а хилла цунна. Делан Элчанна доӀа дина: «Я Расулаллах, дика ца лаьцна шен даг чохь гӀо де шена», аьлча, цо: «Хьалаца хьайн коч», аьлла, коч хьалаьцна доӀа дина, и коч чохь а чуьйркина йолу хӀума латтаре коьртачохь хӀума лаьттар ду хьан аьлла. И тӀаккха цул тӀаьхьа шен дуй бу цо шена, цул тӀаьхьа Делан Элчанна дийцина долу цхьа хьадис дийцина ма дац шена аьлла. И ша шена мел хууш долу хьадис шуна дийцича, шу хьаьрдевр дара аьлла-кх Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху. Аш ша вуьйр вара аьлла кхечу риваятехь. Цо мел дийцина долу хьадис ша дӀадийцича шуна аьлла. И тӀаккха وركعتي الضحى, цо шолгӀа дина весет ركعتي الضحى, духьа ши ракаӀат ламаз. Мел кӀезга а ши ракаӀат делахь аьлла весет дира шена бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И духьа сунната а дуккха а вежараша тесна дитина ду иза сафарехьа, сафарехьа гуттаре а чӀогӀа ду шуна и суннат. Сафарехь волуш волу саг вуй, мусафир волуш волу сага Делан Элчано кхечанахь ца дина долу Фатхьул Макка, Макка хьайоккхучу хенахь 8 ракаӀат дина духьа. Кхечанахь деана дац Делан Элчано 8 ракаӀат дина аьлла духьа. Амма Фатхьи Макка, Макка хьайоккхучу хенахь, Макка хьаеккха чу вахча цо 8 ракаӀат дина духьа ламаза, и духьа ламаз Делан Элчан суннат ду. И вай ма хаари, и духьа ламаз Делан Элчан хьадискахь билгалдаьккхина иза, и эмкал кӀорни вахь хиъча, оцу вахь хиъна малх хьалаайлаша, оцу песок вай яго ма ю, дагада ма доладеллехьа, хьалаайло бах иза. И эмкал кӀорни дуй, хьалаайло бах иза. И хьалаайдечу моментехь цу зама тӀекхочу, оцу духьа зама тӀекхочу. Иза гӀолехь йолу зама ю, цу Ӏеламнаха ма бахари, гӀолехь йолу зама ю, иза где-то 9 даьллачу хенахь ду дийнахь, Ӏуьйранна. 9 даьллачу хенахь ду иза, амма цу дуьххьара ханна, духьа дуьххьара ханна а Делан Элчано билгалдаьккхина, и копьё дӀагӀоттича, копьё дӀагӀоттича, иза на уровне копья и малх хилахьа, иза уже тоам бу шуна аьлла цо. Иза Ӏеламнаха 20 минот яьлча, малх хьалабаьлла, после восхода 20 минот яьлча, 25 минот яьлча, тӀекхочуш ю олу духьа ламаз хан. Иза дуьххьара хан ю цуьнан. И тӀаккха вай гӀолехь йолу хан вай йийцира, 9 даьллачу хенахь ю, и цуьнан чаккхе делкъа ламаз хан тӀекхача, цхьа 20 минот йисинчу хенахь чаккхе йолуш ю духьа ламаз хан. Иштта а духьа ламаз а вайн Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, весет дина долу суннатех суннат ду шуна. Цул тӀаьхьа: «وأن أوتر قبل أن أنام», элира бах, кхоалгӀа долу весет а, дӀавижале витр ламаз делахь аьлла, амар дира шена, весет дира шена бах Абу ХӀурайрас. Иза а Абу ХӀурайра хьокъехь ду боху Ӏеламнаха. Абу ХӀурайриг цо, иза буьйсанна хьал ца гӀоттий хууш, цо цуьнга аьлла, дӀавижале я, витр ламаз де дӀавижале аьлла. И тӀаккха ша хьалагӀатташ волу сагана ма, вай ма-аллари, дӀа а вижина хьалагӀеттина дича гӀолехь ду витр. Амма ша хьала ца гӀатталаш волу сага, ша дӀавижича гӀатталур вац аьлла, цуьнан шен дегӀ довза ма девзи массарна. И тӀаккха цо хӀун дича гӀолехь ду, шен пхьуьйра ламаз дина, суннат дина, шен витр дина дӀавижча гӀолехь ду. Цхьа ракаӀат дойла цо мел кӀезга а, кхо ракаӀат, пхи ракаӀат, ворхӀ ракаӀат, исс ракаӀат, 11 ракаӀат дойла цо шен лаахь. Ӏайшата ма-дарри, 11 ракаӀат, цул кхин дукхах дац шуна Делан Элчано, цул кхин дукхах витр ца дина шуна боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. Иштта, Делан Элчано дина долу а доккха кхо весет дара уьш а, и деза суннаташ ду уьш а, марха а цу юкъе догӀуш ду, тӀаккха ламаз цу юкъе догӀуш ду, духьа ламаз цу юкъе догӀуш ду, Ӏуьркхаш хенахь деш долу а ламаз цу юкъе догӀуш ду, цундела оцу весетах дӀатасавала веза мел верг а, и тӀаккха, вай ма-аллари, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и 13-лохий, 14-лохий, 15-лохий, и денош а, и Абу Дауд, Тирмизи чохь, Ибн Мажа чохь, Насаи чохь а деана хьадис ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхо де билгалдаьккхира аьлла. Оцу баттахь долуш долу кхо де дуй, иза а шена луучунна и кхо де леладан йиш ю. И 13-й, 14-й, 15-й полнолуние йолуш денош ду-кх уьш. Оцу деношкахь марха кхобур ду цо, цул тӀаьхьа шен понедельникаш ларор ду цо, тӀаккха цул чӀогӀа ша валехь а, через два дня кхобур ду цо, и цул чӀогӀа ша валехь а, через день кхобур ду цо. Вай ма-аллари, Дауди марха хуьлу-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта а Делан Элчан суннаташ ду ерш а, Делан Элчано билгалдаьхна долу шен хьадискахь: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.